With Nathan. Bawang ha'u halo ne'e bem. Halimar Matinik ne'e. Cause I like them. Good morning, guys. Ami foin mak hadeer mai. Langsung tesi kedas bos nia liman-kukun. Tanba horikalan nia rakut nia inus iha ne'e kanek tiha, eno Indonesia nia rakut nia uitoan ne'e kanek. Liman-kukun foin mak tesi de'it iha semana ida liubá, agora naruk fali ona. Ne'ebé hadeer mai, ha'u seidauk halo servisu ida, ha'u langsung mai tesi kedas nia liman-kukun, guys. Tau korsida nia oin sira-ne'e kanek hotu. Ela, ida tan, ida tan. Ida tan habis. Ida tan nggak mau. Kukun naruk sini. Ami ohin loron domingu, Napo ho hanaling bá tiha servisu ona. Ela hatene, ami na'in-tolu atu la'o halimar mós haree took. Tanba ha'u haree rai nakukun fali, guys. Ne'ebé, kalau la udan, entaun ami na'in-tolu sei la'o halimar. Ami la bá sidade, ami bá Temple Square. Sekalian ha'u atu bá hola lai Christmas decoration. Kenapa, Papa? I don't know what I could say to convince you to hang around when you don't have to. There's so much that I'm still keeping to myself, 'cause you don't listen, babe. But still you got me missing you. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh. Hi guys, I study. I write a name. Look, guys. Look. Look. Look, Nathan. Yeah, Nathan. Good boy, Mom. Keep writing A B C. Okay? Okay, but wait, kolega sira. But I can't write D. You can't write D? Yeah. That's okay. I do it. That's okay. Nevan is ready and Maun Nathan is ready. Let's go. Mommy is ready? Yeah, Mom is ready. Alin is ready ona, ita bá ona. Let's go. Guys, ami agora iha Wilko. Ema mai shopping barak loos, guys. How about buy this? For what? It's for airplane. For airplane? Yeah. Ai, mami, tempu ida agora ne'e ita bá ne'ebé ne'e? Right, Papa? Guys, rua ne'e kór kapás hotu, mas ha'u gosta liu kór ida-ne'e, só ke ida-ne'e king size la iha, double de'it. King ne'e hotu tiha ona. Hele, Papa, hele. Entaun ha'u hola ami-nia ida hanesan ne'e, and agora ha'u presiza tan ida. So, foti ne'e ida. Ne'e loos be. Presu mak laiha fali. Mommy, look up there. Yeah. Look. Ne'ebé, maun? Like here. Yeah, bisa kapás de'it. Iha ne'e sira fa'an be lampu ba Christmas nian ne'e. Mesak didi'ak de'it, guys. Ne'e, maun. Yeah. Where's the button? Ne'e, button. Yeah. And then you have to press here. Nice. Yeah, I wanna buy. Santa. Let's try that. Nah, nia la'o de'it, Papa, nia hanesan ne'e de'it. Nice, huh? Ne'e mós lian karik. Oh, ne'e mós lian hotu. Oh. Look at this. Look at this one. Look at this. Or this one, Nathan. Nathan, which one you like? Do you like this one? Yeah? Or this one? Decoration ne'e ó la hatene, ida-ne'e mak di'ak ka, ida mutin ne'e mak di'ak. Mas ha'u sente mutin ne'e tinan kotuk ha'u uza tiha ona ka lae. Ne'ebé ha'u sei la uza mutin ne'e, ha'u sei uza kór seluk fali. Mas Nathan dehan ida-ne'e kapás. Mas la hatene, ida-ne'ebé mak di'ak loos. Tanba ami-nia be Christmas tree ne'e ne'e. I like that one. Nia kór hanesan ne'e, guys. I like that one. Come here, Mom. Or how about this color? Nathan, how about this one, Nathan? Guys, sorte ami la hola iha Wilko. Tanba iha ne'e kapás liu. Iha ne'e, imi haree, boot hanesan ne'e, i depois nia modelu kapás-kapás de'it ne'e. Depois nia fitun iha leten mós iha tiha ona. La presiza hola tan ona. Nathan, this one is nice, Nathan. Huh? Ne'e. Yeah. I like gold one. Yeah? Yeah, I thought. Ini kapás, guys. Okay, I'll hold it. You wanna hold it? Yeah. Okay. Sorte ami la hola iha be Wilko. Haree ne'e. Wow. Ki'ikoan-ki'ikoan sira mak ne'e. Ki'ikoan sira ne'e ha'u sei la hola ona. Guys, imi haree Santa sira leten ne'e mak ne'e. Mesak kapás de'it. Mommy, look at that one. Balu iha ne'e. Barak loos ne'e. Ne'e modelu sira hanesan be Bali ne'e, ami biasa kan ukir boneka oan sira hanesan ne'e. Barak loos. Wow, Nathan, look at this. Ne'e ne'e, maun. Oh, ini. Wow, Nathan, look at this. Look at this. I find it too. Wow. This one is nice. This is nice. Ini kapás sekali ini. See? Wow. Guys, look at this. Wow, guys, ne'e kapás loos. Look, this one is much better. I like this one. Let's make two. Ida-ne'e kaer ninian ne'e, ida-ne'e, guys. Ida-ne'e mami hola ne'e. I wanna buy that one. Hola ne'e be. I wanna buy that one. Ai, barak loos ne'e, papa labele ka? I wanna buy that one. Hola ida de'it, maun. I wanna buy that one. Which one? Ai, Nathan, rua kira ne'e, maun, barak demais. Hola ida de'it, maun. Just one. Just one, maun. I choose that one. Okay. Maun, tau lai osan ida-ne'e ka? 2 pounds. No, just 1 pound. Okay. Yeah. And press the button. That one? Yeah. Yay. Satu jaket sih. Ne'e mai be Temple Square ne'e ne'e. Nia sempre husu hakarak halimar lai mak bá, guys. Nevan toba, ha'u hein hela Nathan halimar. So, ohin ami liu tiha B&B, ha'u hola tiha ami-nia Christmas decoration. Ha'u hili kór ida gold ne'e tanba Nathan mós dehan di'ak ka lae. Ne'ebé ha'u hola tiha ona. Orsida to'o uma, ami sei monta ami-nia Christmas tree. Oh, it's done. You wanna try this one? But this is too small. Oh, it's cute. baby. Ida-ne'e ne'ebé, Nathan ne'e dehan ne'e Nathan labele, ne'e ki'ikoan. Again? Nia hakarak dala ida tan, guys. Oke, ne'e. Dala ida tan hotu ne'e. Press ka? Red one. Press the red one. Yeah. Okay. Nathan. It's not yet. Not yet? Yeah, it's done. Okay, ida-ne'e last one, eh, Papa? Eh? The last one, eh, maun? Yeah. This is the last one, okay? Huh? This is the last one. Okay. Come on in. Now we can you pay? Yes, guys, ami agora iha Asda. Hena mutin ne'e ha'u hola ona. Hodi tau iha Christmas tree nia okos ne'e. Oh my gosh, ha'u hola tiha ha'u-nia be Christmas decoration, ha'u mai fali ne'e, ha'u haree kapás-kapás, ha'u hakarak hola tan. Oh my goodness. Mesak kapás de'it ne'e. Ini mesak cute-cute de'it. Wow. Nathan, look at this. Look at this, Mom. Nathan, look at this. Should we buy this for Ali? Kayaknya hola ida-ne'e ba Ali. Oh, sini dulu. Look at this. Hola ida-ne'e ba Ali kali. Ya, buy this one for Ali. Guys, ohin ami hola ami-nia Christmas decoration ne'e mak ne'e. Ida-ne'e nia kór gold, mas gold ida muda ne'e, ha'u gosta loos. Sorte guys, ohin ami la hola iha Wilko. I'm gonna so tasty. Tapi han barak, oke? Ne'ebé ohin ami bá hola fali iha B&B, ami la'o ba ne'ebá hetan loos ida-ne'e. Nathan dehan kapás, entaun ha'u mós haree ba kapás, hola kedan. Ida-ne'e nia presu 10 pound, guys. 10 pound mas di'ak tanba nia barak, i depois nia fitun iha kedan. La presiza hola tan nia fitun. And ha'u hola mós ida ki'ikoan hanesan ne'e ida. And hola fatin tau lilin nian, ida-ne'e ha'u hola iha Wilko. And ohin iha Asda, hola hena mutin hanesan ne'e, ida-ne'e hodi nahe iha Christmas tree nia okos, tanba ami-nian ha'u soe tiha ona, guys. And ohin hola mós boneka ida-ne'e. And agora, ita loke, ita haree took nia reaction hanesan ne'e, nia gosta ka lae, oke? Yay! Oh, Ali, Ali. Ali, nyoin. Ali, nyoin. It's so funny. It's so funny? Yeah. Guys, ohin ami liu husi TK Maxx. Hetan fali ida-ne'e, ha'u hola kedan. Hela tolu de'it, ida boot loos, ida foti ida ki'ik ne'e de'it, hanesan ne'e. Ida natoon hanesan ne'e ida, ho ida ki'ikoan ne'e ida. Ki'ikoan mak ne'e, guys. Ne'e. Kapás loos. Oke, agora ha'u atu te'in lai, Nafa foin bá servisu. Gimme, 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 gimme. And agora ha'u te'in tiha lai, te'in hotu tiha, depois mak sira ami monta be Christmas tree ne'e. Guys, ohin ha'u liu husi Sainsbury, ha'u hola angariaun, ha'u hola plastik hitu, guys. Plastik ida 1 pound. Kleur la han ka lae, ne'ebé ohin ha'u haree iha ne'ebá ne'e ha'u foti de'it. Ha'u bá selu bá haree plastik hitu. Ha'u hanoin katak ha'u foti plastik ualu, mas ha'u foti plastik hitu de'it. Kleur la han hanesan ne'e ne'e. Borong kira hanesan ne'e para han sai kaan. Oke guys, ne'e ha'u atu sona bawang, sona uitoan de'it. Kaan loos hakarak han bawang ka lae. Ne'ebé sona bawang uitoan and ai-manas ho tomate ha'u blender tiha ona. Na'an-manu ha'u sona tasak tiha ona, etu mós tasak ona. And angariaun ohin ha'u fila ne'e mak ne'e. Imi haree plastik hitu mak uitoan hanesan ne'e. So, angariaun ha'u ladún gosta budu, guys. Ha'u gosta ne'e fila, uza mina barak hanesan ne'e, tau ai-manas uitoan, mas ha'u la gosta ho nia been, nia been ne'e ohin ha'u fakar sai dala tolu hanesan ne'e. Tanba ami-nia riam ne'e kuandu ita fila been barak loos. Bawang ha'u halo ne'e been. Ha'u sona ladún barak sih. Kleur la han ne'e, hanesan ne'e la barak ida, guys. Hela ai-manas de'it mak seidauk halo, depois ne'e mak foin halo ai-manas. Mami nia oan matenek demais ne'e. Nia tuur matenek, hein mami bisu ta. Hein mami te'in, halimar matenek ne'e. Amá matenek demais, ne'e kala amá. Mami te'in hotu tiha ona, mami fase bikan sira-ne'e moos hotu tiha ona, mas nia seidauk tanis, nia tuur hela iha ne'e. Uma laran buat hotu moos tiha ona, mas nia seidauk tanis de'it, ne'e kala amá. Oke guys, te'in hotu tiha ona, and agora atu monta Christmas tree, Napo mós sai servisu ona. Ha'u seidauk hariis tanba ha'u hakarak monta tiha lai tanba hariis agora ne'e guys, ne'e. Buat be sira, ne'e. Nabila lakan-lakan sira-ne'e kona ita-nia oin. Ita-nia oin be. Nabila fali. Maun, kosti nia ka ne'e? Hey, look at this. Yay! Guys, ami-nia Christmas tree mak ne'e. Wait, wait. Ne'e husi kedas last year, guys. Wait. Yay! Yes. Yay! This is our Christmas tree. Yeah. Oh my gosh. Ne'e mak ha'u lakohi atu hariis ne'e. Ha'u hakarak monta tiha, depois mak ha'u bá hariis. Selae ita hariis hotu, ita fo'er fali de'it. Oke, bá. Tau tutup. Ida-ne'e lai. Ida-ne'e lai. Oke guys, Christmas tree ha'u monta tiha hanesan ne'e ona. And agora ami atu monta nia be decoration sira-ne'e. Oke.